Къе чна Кьулан СтӀалрин Етим Эминович куьчеда райондин кьил Нариман Шамсудиновичан куьмекдалди хъанвай трансформатор эцигзава. Эцигун кӀвалахар кьиле тухузва райсетдин работникри. Чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава за халкьдин мецелай райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз, и пата и мягьлейра авай халкь, кӀвалериз хъсан ток хьун патахъай. Чан сагъ хьуй, Нариман Шамсудинович, Аллагьди хуьй вун, чи Етим Эминан улицадин, и чи хуьруьн патай, вири патай ваз чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. И энергосетди чебни гьамишанди чи къуллугъда аваз хьуй, чпин чан сагъ хьуй.